Jadi hari ini saya akan membahas tentang Vortex Series VX7. Ini adalah keyboard mechanical keyboard yang harganya itu di bawah 700.000 dan sudah menggunakan switch mechanical Cherry MX. Ada beberapa pilihan switch, yaitu Cherry MX Blue, Cherry MX Brown, dan Cherry MX Black. Tapi saya tidak yakin dengan yang black. Saya agak sedikit lupa dengan yang satunya. Nah, ini tuh kalau keyboard lain di bawah 700.000 dengan Cherry MX belum mendapatkan lampu-lampuan, apalagi RGB. Dan ini sudah mendapat RGB. Bisa dilihat di sini, kita bisa menggunakan tombol FN dan insert untuk beberapa mode. Di kamera agak kurang bagus ya kelihatannya, soalnya agak flickering. Nah, dan ini juga menariknya lagi, keyboard ini tuh menggunakan software. Sedikit informasi, ini keyboard ini versi yang lama ya, Vortex seriesnya, karena di sini masih ada tulisan Vortex series. Kalau yang baru ini di sini polos, dan di mereknya itu ada di sininya nih. Terus ini menggunakan font yang tidak seperti Vortex series lainnya ya. Tidak lebay-lebay gaming ala-ala gitu ya. Nah, di sini tuh keycapsnya itu sudah PBT. Udah nggak fokus. Nah, ini PBT menggunakan buat ke switchnya itu yang plus gini ya. Nah, ini tuh dalam paket pembeliannya mendapat satu keycaps cooler, tapi yang plastik, yang seperti ini nih. Nah, kabel dari keyboard ini juga sudah menggunakan kabel braided, dan ini tersedia dalam beberapa varian. Ada warna hitam dan warna putih. Untuk warna putihnya ini, waktu di set RGB-nya warna putih ini keren banget, keren parah. Ini di bawah sini itu ada untuk kabel manajemen ya, bisa dilihat di sini. Ada 3 pilihan untuk kiri, kanan, dan tengah. Dan ada juga untuk meninggikan keyboardnya. Ada 2, tapi saya rasa ini tidak terlalu perlu, karena dari samping sudah terlihat sudah agak meninggi keyboardnya. Nah, sekarang kita beralih ke softwarenya. Di softwarenya ini terlihat ada sebuah keyboard VX7 dengan font seperti VX7 lainnya yang bukan menggunakan Cherry MX. Di sini kita bisa melihat 3 profile yang bisa kita gunakan untuk mengatur warna lampu RGB-nya. Di sini juga ada macro editor. Nah, ini ada settingan untuk menyalakan dan mematikan
keyboardnya. Di sini ada beberapa settingan mode, ada retro snake, neon stream, traction dan lain-lain. Di sini sangat banyak. Di sini kita coba yang fix it on, dan di sini fix on. Ini tuh seperti warna yang diam saja. Nah, di sini tuh ada game mode. Nah, di game mode ini kita bisa mengatur lampu mana saja yang ingin kita nyalakan. Misal yang W ini mau kita matiin, atau yang kita nyalain yang W, yang E. Dan untuk warnanya kita bisa pilih di sini. Ada beberapa mode yang disediakan dari default softwarenya. Ini untuk FPS, CF, COD, LOL, dan QQ. Dan kita bisa mengatur secara bebas keinginan kita mau seperti apa. Di sini juga ada terlihat restore untuk mereset keyboardnya, mereset settingan keyboardnya. Dan untuk menjangkau settingan game mode ini dari keyboard, kita cukup menekan FN+1 untuk game mode 1, dan FN+2 untuk game mode 2, FN+3, 4, dan 5. Nah, segitu saja untuk review dari VX7 Switch seri MX. Untuk sekarang saya kurang tahu apakah dijual kembali untuk versi seri MX ini, tapi yang saya tahu terakhir itu sudah sangat langka. Dan yang saya dengar tuh sekarang ada beberapa pilihan Switch lainnya. Silahkan dicek di toko officialnya Vortex Series. Terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe.